Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестр абон радта концерт. Аивадуарзджытӕн акодтой зындгонд дирижеры хуыздӕр уацмыстӕ «Ханты цагъд», «Чызджыты хъазт», «Рагон хонгӕ», «Сӕтти ӕмӕ Бӕтти», стӕй «Рагбонты горӕтыл зарӕг». Азарыдысты сӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дауыраты Эдуард, Гӕбуты Жаннӕ, Хуытыгаты Маринӕ, Собиты Станислав ӕмӕ Челдыты Вадим. Оркестрӕн разамынд лӕвӕрдта Куымӕридтаты Тенгиз. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы концерт оркестрӕн уӕлдай ӕхсызгон уыд. Кӕд репетицигӕнӕн чысыл залмӕ бирӕ адӕм не рбацыд, уӕддӕр уазджытӕ дзӕвгар уыдысты. Ацы хатт залы уыд Гӕздӕнты Булат йӕхӕдӕг дӕр. Уӕвгӕ, арӕхдӕр дирижеры пульты уӕлхъус фӕлӕууы. Ацы хатт йӕ аивадуарзджыты ӕмхуызон бадти залы ӕмӕ музыкӕйы удӕнцой иста. Залы ма уыд нывты равдыст дӕр. Фенын дзы уыди Цӕгат Ирыстоны зындгонд ӕмӕ курдиатджын нывгӕнджыты куыстытӕ. Нӕ оркестрӕн радтой Гӕздӕнты Булаты ном националон паддзахадон оркестрӕн. Нӕхи нӕхи хсӕн нӕ хӕстӕджытӕ, нӕ хӕстӕг ӕрдхӕрдтӕ Булаты ӕрдхӕрдтӕ, артисттӕ, художниктӕ иууылдӕр ӕрбамбырд сты.